Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau minum obat batuk pilek. Vitaminnya ini. Cobain langsung ya. Obatnya ada juga. Ada rasa apa aja dek, buka dek. Apa mas? Ada rasa. Enak loh teman-teman. Saya beli ya teman-teman. Kayak apa coba? Hah? Gambarnya dek, gituin kesini. Nanti beli ya multivitamin ya dek. Iya. Enak. Beli di mana dek? Indomaret. Isinya berapa tadi? Tadi siangnya 1, 2. Yang semalam makan 3. 2. Jadinya 2 lagi deh. Belum bisa ngitung ya? Udah. Itu hitung coba 1. 1. Mana yang satu lagi? Ih. 2, 3. Yang semalam makan 2. AA 1, Dede 1. Gitu. Doain saya ya teman-teman gitu. Doain saya ya teman-teman. Biar Sehat. Amin. Amin. Tidak boleh makan apa dek? Kalau lagi batuk. Permen, coklat, Terus es krim. nggak boleh makan dulu ya. Teman-teman yang lagi batuk nggak boleh makan. Permen dan es krim dan coklat. Minumnya vitamin aja ya. Sama buah-buahan. Buah-buahan. Bye teman-teman. Jangan lupa